Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha Pinini litum Karbi Anglong News apherang ke dorsing tong bipen lakhain korotrok Dwarbagori constituency ke parlo dolamara diplo so ka humridam bangso ka humridam aho diplo so rongkep aratben diplo alangroy along dolong ka selampon along humridam si hadak diplo so arat akisung aput hak pherang ke thengno nang ka che thandun ki nilitum phusar phisar adin penta labangso alangroy along langke par sumpik an lasinilitum rata tumpen tangka chirungsi kaiki sitami methanga sai chebikok si selampon bomlu Pinile thota tangka chirungpon si dolong selampon lo lapen bangso along VDC chairman Sarkoy Rongphar lapen town committee chairman Mongol Singh Terang lapen mojadar ratum tat tangka poisa cherabdun pen radatum kachoro pipajerpon Karom Karbi Anglong aradon aprang sinalatum Karbi Anglong news aphan kaching hon pen kelang don araphan nilutum Karbi Anglong news pen sure karom pajreglo lasinoni likido copy posada karjap nang kokma lapen piposni dakado nang kokma patela hello lasi Karbi Anglong ilitum kado HD non BJP sarkar pen itu aphan ki pupon atheke kaching thurabar sai ongdung adim ke pi pajir ponlo po labang son se thaksi ilitum arju ponlong setame pini nilitum Karbi Anglong news pen nilitum dak nang ka homria un hod nitum non dak ke bangla hello nili non ke do lake Dwarbagori lakhain koira truck ke parlo adim so non nili dolo labang so dim lake non labang so de long kimbom lake ko pie pon ma plong te labang so tawar la purong ko ane pinang na rong ke thedolang la diplu suara donat la silabang suara la tum ke dam ke bang labang so lang roy diplu roy lang the pik pik labang so por se lang tum ke dam ke bang atheke da gari ke chinam tum lo bike ke chinam tum lo tum ke dam ke bang dame pinang na ke sung lo la penon pad me o sumar tum ki big thi hospital ke dam ke bang tum pinang ke sung lo labang so pena posi da rong ara tum ka chingrum la labang so pot ko ana hok ma labang so lam kla da tum aju pon senang la tum ki sung ko an ma la suara tum ko pia pos lang tum labang so dolong kikim nang kok malabang so puthaga tumar jipon sina se tumar jipon sina lang le tum labang so ke claim la ke komani tong nang tum aphan la na kirap potong nang tum labang so ke claim la pen labang so ke claim nang kok lang kopia yonis nang tum labang so la ana lang ke thelong nang tum che ke dolong kikim labang so puthang nang le than tha Itum la so adlong kim nang kok la pulon la non barakha ve cheng veri hot hai so roi ke lang the go omati lang the tan ti la ka do ve la ke dam ke bang ka sik sa ka joi ni la rong asor la inut bahani tum the mu cha cha tum chirung lo hai ka chirung ban thi la dak ni tum hana paklem toy lo so dilong mang ha tum se chirung po ni tum hana ke klem manam mang bang ke nang pipo bo jala asin ni tum hana ha tum sinang paklem toy lo tate rong rat pen tong ka chirung tong tong hana ke pipo yat ma mate ko pia ko mane tum mane political leader tum hanga pila puson lo la non bang kali la rong si tum hadi la pine motorcycle ke do tum hai la tum se chirung krai si la motorcycle pine pa part sik sa ong se hadi la tum se pu chirung krai si ni tum han mang ke nang pila chiro par pik lo Karbi Anglong District Congress Committee atumpen men tiso arong kahumridam Lakhain Koraisi Borjan MEC constituency ke parlo men tiso arong along jakhong poni phai kre ke thom arni Karbi Anglong District Congress ke DCC abitung atumpen solar project ki biji puke rat atum chekroi don thek the pura Congress aya song atumta ke hanga joini si humridam lo Labang solong Congress aya song penta rat along si arjap tun thipo athe rat atum along le chiri suri krener kep along le solar project aphan long le ke parlo pu menti so arong pendang lo rong kre hini arat atum solar project aphan long le pi thek the athe bang so ahabar district council long le akopen rong chukim bom lo lapen bari bi thung ingcho et aphi non apor lapu an along le solar project aphan long le pinangji puke rat atum karjap along Congress ai asong atum penta rat atum along arjap dun thipo puta Congress ai asong atumpen men tiso arat atumaphan aning pathidam bangso ka humridam along Karbi Anglong District Congress abarim CEM Joyram Ingleng dun meipu asok teron ex-CM Karbi Anglong Autonomous Council Prodip Singnar abarim EM Roton Ingti Samson Ingti Secretary Sotro teron Kongchun Bang Surendro Singnar pendanglo Congress asong along klembang phubang phiatum ka humridam ahod ronga soratum sitami chetong dun si kisung alam chingki chethanpon Bukajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News.
Nil tu manat pen ki puja bangke it depends on the public demand. Public atom nil tu pan birta nang palelo pene lason PDCL pendak pene solar nang biji la pen PDCL puno jok puno council is the main sole authority of land property. La si kupia problem bedak wang rian se langke hang lo aman nil tu kadugawe district committee pen wang si teglong lo problem kedau ke dulu. La si la so problem rada tum ki pu ateng te tum ke pek ke pulo la so alam ke council le duta kuma phalo ke klem pipo dak ke dua rat tum phalo Karbi Anglong rat phasi klem pinang ko Karbi Anglong arada tu maning khang he so na bang ke klem ke heno dagi la so lam halo kute penia memorandum penia kopi ka hoya ta hota ni tum phan nang pip ni tum phan nang pale to se nang ki chak don penia ni dalo la bangso solar project pen la rata phanali de masa rata phan ni li gelang damateng te solar pen ke ili tum not is along ke ale ke do ke awi ale ke do ko ke dak pen pe la so solar bang ke ili tum la arni atur pen ya pen pulete maximum apora bang nona son inghun bang kita duji ahut pen ke pene arwe jang duta duji apen ingkring nang le lop da arni ke soji se arni ke turji se ta arni bang ki het amasi langdam edlo pulote akipuji 100 kilowatt putame 100 kilowatt adem ke 20-30 kilowatt parlong le nasi dak bang ke solar pen pene akapreka akimatha dulang mah ponco solar pen an vet ke ratum da lewe council da lewe la pen epidisial tum da lewe daga bang ke itu malong ke langroi langjeng du pik la hai langroi langjeng along le green energy pulo hydroelectric project mini hydel micro hydel la sonde phase wise itum clampi pulo te hala bang le du hala bang ke employment generate po economic generation do po la pen la kele la pu thang akama be la pu ke pali bre da langa bang kai utility along wang po la pen solar pen bang ke ale ke do ni di theklong le non le tum district congress pen kupini ke matha pon to ban berada tum pima non pini so nang hang lo tum wang lo la pen kuson se ke rab do nang ima la bang ke rab tum long ni tum dolo rab don po te non ke charibom autonomous council rum pulo je la border protection of hansil bang solar ki biji polam sitom pipu ban border protection of han ke aprang ta decision en lo aprang ke army cantonment se bipo pulo la so bang ta playing una der lo apisi forle na bang hapu dhonsri riya banat pen hapu ha hebron dam yoi po pulo ala so bang ta ni tum Nilitum Karbi Anglong News of Herangke Dorsing Tong Vipian Lakhain ko Rotrok Dwar Bagori constituency ke parlo diring kahumridam. Bangso kahumridam nangkok alam theke diring arad atum tobar kahinu parpik pen kisung thek tiklopu arjulongsi ko an ahok maklardak pen kachini japhansi humridam lu. Bangso ahut ke thek ponlong lapen rat pen klardak pen angke thandun ke SOP dia tower ke claim aron ateng pen claim kli lapen ke MLA Dr. Numol Momin Sitame nilitum diring arat atowar aputhak chini ne puke nilitum diring arat ke ningduklo athema MLA kilik ahut ke alang limi thangta towar aputhak ke lamchak chipite kanglo Lasinon MLA Haidet Aphi alam chak cheteng ne det nilitum rat aphan nangchong thuilo pusi rat atum pherangke atum karju ahut nangche thandun Lapen ke education iam Richard Tok bia phan choning rilo Prabjin pen SOP dia tower nang patang piserak non pusi choning ripon lang phana jupon lang atheke la bangso towar no lang tumwang bomlo la sa bangso towar asapso kapune ya phansini le chuning rilo tangte nali kona pen nong non lang ne Nili non ladak hithi pen jo thoi pen hithi pen se bang la puke golakha district lo di kalai lo kalai tangte golakha district towar ke koson lo misen na Golakha district na tum thek lompo dak pen mata bang ke koson lo CC block che bunai lab lo tangte Karbi Anglong towar ke koson lo Karbi Anglong to ke lage ya non pura pun melo ke tangte ni tum Karbi Anglong le ke damtang SPD ola bangso towar selam lo pul bangso towar ahok pet towar selam pe miloma selam pame mane selam pame midelo non anda thek long le delo ke tangte na tum ke dam ke bang ko ana kisung dolo ni tum ke la bangso towar ke hithi borwa dun dala lo kisik sa ke do pik lo athe ke soi un i pen dang lo mek thang pu hithi pen ni
kosan lo dokan pe ni da tame hedi kisung ke dolo gari bonton ta parun isi ong lo tang te tum parni siar jolong social media long tame tum thek pon long arju pon long je MLA election hut ke alang li ala MLA election ta la parni si social media long tlang bon teng bon te Dr Mumin ke hai ke alang li ke la diring ara da phan ke la bangso to war phan ke lam the si da chichak che pula bangso lam ko na ho nilida ala bang chini nonde he sita me aprang phong election hot ke mane la diring tu kohora apu dolomora ke nang bonai aji busi mumin ta me chita kang he sita me pani sia news long theklong lo ni tum da sabon ning hon duk dolo ning duk lo alang li ta me non pu ta me ke pa phinai constituency ang bong ta me diring hello la diring hello ko ke begwa du nai constituency ang bong ta me non pu da alang li bang ya ko diring to wak diring ko nani chini ne la te alang li phani tum phong ni phong thom ni tum alang li phan pa hai lo bon ta non an ta me diring phan non pu ta me alang li mumin bang ke chini ne lang pasi nang pu ko asi diring rata me ni tum asabo ning hondu ke dolo ning duglo tang te non nili isi nang ka ju thei tang te lang tum la bangso diring ara tum nang tum ko so continue sis na tum puri dun lo ni tum ke josi lo 26 dong constituency lo tang te lang tum ma em mata MSC ko ma lo ni tum ma em ke la lo ala edition in charge lo recharge stock bi tang te lang le phanang li hin ben ko pilo na tum diring ara pen chini gang tum kan ni gang tum ke ni tum ke apong da alang li phan pu lo je la bangso to ni li tum diring ara te kar i ke the nai lo la han lo ha phu sar phi jar da pen me ni tum ke ali ki ek pu bang ke thekdulong le pen la asalang li election hota me alang li phan da ni tum chupu lo balang li tam nang chi chakang lo ase la so chi chak benang bok salang li mane pini scheme wan lo asabula punang claim masin on bang ington ko angka phong ar ju sitame RV dolang la son RV botol masing ton kok lo pumasila bangso to wan non puta ington ver tang te ko puthoda ka prek phai tum arju pon thu sunang halang li ake hai alang li phane alang li la pu pen wang bom lo Karbi Anglong la pen wang bom lo la sel bangso puthak ni li arju pon lang tang te aprang sia ke hai nang le phani le karju ang tung la lo aprang si nang le Karbi Anglong rat phanang le men chi thanik tha Karom media kore tu nilimen ke siwaram terang nili ke rong asarik lo dak geli kilong la pen la towara puthak alam si non nang li tum nang karju ke di kalang te towara bang ke na tum ta thek prong lo yo mate ko an ke mi ke hing no bang ke ni tuma akya kar i mate ni tum diring asora kar i ke mang ke towar si ni tum ke mang lo prang ben te che hok lo je sab bang so towar mi sen pu wai phise ta non thek thulong bang ke an su se ke hing no thurong si non council khibo matum tim Karbi Anglong tum mate la ni tuma constituency MSC se tame alang li prabjin pe nang chilang ran ni tuma ba towar amukha akimi long ye phanang li nira pasonte positioning ridun la pen ni tum ke jo kiduk da darat nilita jo beha bepar non ta mil hai hormu cho jor cholang dami la si nili sumar ke chelana ingti duma phan sinita ke dam bom bang so towar ka hing no pena jok ni tum ke dam ke wang ko an ne ke siksak bait pen ta me ko an ne ka hing no tayar ke pam char la pen an su se hut pen ching koi bhit pe phat du la si lan belo ni lihin pen chuning rin ka prab jin pen ni tum phanang jin sura Karbi Anglong siam yam pen chenglok non ke khibom dugi somiam tok bisar richas tok bisar tambe ni tum hane rapon te positioning ridun lo la silan velo nilhin pen tang te nang li phani son alam rilang MLA election batai hini lo di batai hini lo tang te mumin ke hai alang le phana tum pe hai lo tami parni sia bang ke alang li hadak ke wang bang ke diring ara ra phana bangso SOPD to war la bangso putha karju do no hot ke nili chini ne bola bangso lam putha na tum diring arat ko an ning honduk do la ke ning honduk do ikpiglo la son alang li inut MLA ni tum dak diringa puling pen stamen ni tum ko an ne pahai percentage pidun alang li cheting ni data son lobon la sining duk piglo ni tum diringa hawara rat tum mangke la alang li la son la diringa towar chini ne diringa sor ban chini ne pason sa alang li pu pon ke to choro par pek lo tum Karbi Anglong pol ase nang tum kai ke por kaching hon nei Karbi Anglong arat do an tum Karbi Anglong news kelang do arat phan ta mena to phan suri akiro pilo choro par pek lo nang lang do na pot lase puthot nili la lililam thel an si lili puthot ripon check lo PMGSY atowar pi langbung langter mandet aphita Karbi Anglong Autonomous Council pen ke thek long le chekrong det
Nomati constituency laben so teng den da constituency ke par lupon ara da tum ke dam ke wang atowar pi ajak dingklui api pen kache song pon towar ki ik nang pipo nang jipu akache song pen ajok ke dam tang suri hini ra krener kep kreser kep aning kana hut PMA GSY scheme pen lok so tok pi arong pen therebasa dong hapla pen thedong atowar pi 16.174 kilometer atowar pi pipondet api non ningkan pli anta pleng ple lang sitami towar ke wak nangman silang bung lang ter chimandet apida Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso atowarpi ke theklong le chekrong det pusi nilitum pherang ke pen berta nang palipon labangso PMGS via towarpi penang an ningkan pli arta an plengpon pelang bon sidami labangso atowarpi hako pen kedu inglong arlo kedu akarbi adata tum kedam kewang atowarpi towarki ek nang mandet aphi labangso atowarpi alongsi stone quarry atum Arlong ki phur chimit me pin lapen labang so towar pi pen si kai ke ta kedam ke bang ka che heladun ajok towar abang phalang no pon etlu labang so towar pi aphong rat atum pen chuning ripondet aphita stone quarry atum karjulong le chekrong pondet si towar abang mesen pen semar pon pi lapenon barla pornang le lote arwi ke jang apora hut labang so towar pi langbung lang ter cheman pon si hawar arat atum hithi ke bang lapen keso ka chelang ahem ke bang an parta loki charli ari soe jang atum kedam ke bang ke joy keji kali si non abang ke akisung kachetong thunang nang mandetlu labang so towar pi PMGS via towar pi kali det si non abang ke langbung lang ter atowar pi nang cheman detlu Phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong News Pilo pupo towar putra pilo pupo salang na date ningkan kota plan kelang koane tuwar lang le ko ka kisang napipadu non tuwar lang la ka pike kwari tumang kalang ne tijagwe ande dili tumpisong ke apang san sa no ke tamane tinan mo ta no sa ke lalu ke costo so kalilo nili tuma arat pilo pupo kala so towar putra pilo pupo nili tumke hekte kwari bangken manggon cek nang ko la peda lo Sedan na sedan ulo ke. Bang abi ni. tuan dat no nili Chalo Ujjal Das Hotel Aruti ke chopen ajok Rajen Inki aok apran kahenu Jakhong poni phai khroi hini arni hamren rong sopi along kahenu atomon ke jap aphong sitami lapuson ke chopen ajok oga pran ki mimi aphong thek dam longnu lason si hamren hithi kimi along ihum Ujjal Das pu akulat along inut abang phu ruti ke chopen ajok ok pran kahenu labangso ke phowek abang phu pen kache thanpon ateng pulo tangte hipi alu amithang abari along hanso katiki adim chedam bom ahut ankang cherpen ajok Hamren ahithi kimi along pen Ujjal Das pu akulat along pen ruti plangni chonampon lo labangso ruti alangli kam choklem kle aprang cholo lapen chodet pen amithang akam kache klem ke cheng popu pen men alang amek chechar chesi ingting koklo lapen alam adi pakan un edet pen ajok ase avidet pusi ke phowek abang phu pen than pachini pon Lapendet aphi kopai ke mepen ajok arnam alangli phan ning paresi alangli keseng adowai asap chini pupen ajok alang bor ipen habit bapen ajok ritar lipsi dowai sengsi cholo lachodet pen aphi alangli ke memuchot ang thek longsi hem chebarlo akulat ahem phuben ke pachini atengki alangli tum lapuson thangnatta klemlong lepusi than pachini pon tangte koson pensi alangli lapuson ke pholo lata honthe mimi ke phowek abang phu medical se chelangdam ahut se langbang mate doctor pen ke thandun ateng pulo tangte lapuson kopini ke cholong dota haisitame alang ke seng adowai chodet pen aphi alang aning ke wang ahut bang so poison setame kidun et poputa doctor pen than pachini pon Lapen ke phowek abang phu aphan check up pen kaprek aki sonon amat ave normal pusi than pachini ponthu News Desk Report Karbi Anglong News Nani le bangso kisung aja payo ka tong sekore ko son kilo klem ni ta. Ini habso anai dung along si heklong aprang mental ada duk. Kita me habso anai dung along ingram hoy malah tu kiri soteni kenaan ada pinang lu. Lihat dowai ka cepe yang dia dowai ko pilo coba ta. Lagi habis kiseng adu wai. Nani mitang ke seng Minasi kiseng. Nani hin menon pilo pui.
nilingin kan ke nilige awak lo icu ke dakkan upload kan icu long wek lo lapen icu pe nang thekta do da to kong lo kita na poti tu mo khana bang nali to pen ko som si kama khabon di ma la nali to mari deng si bai lo nang men nen ke arong